Bubagra flight ticket tanjak election vote result rima salo India ni kharna bagwi. Tei norok display o kaham khe nugwi mankha na Bubagra ni flight ticket. Hinkhe tabuk lukuni swngmung le abo se kubui de Bubagra India ni kharna nai tongkha election vote result rima salo, abo real da fake? Election vote result tabuk phano riyakho tei salbrwi eba 4 din jora tongo, phiyaba baksa tokha kosomni thaichumu rok chini Bubagrani mungwi kwbangma jaga hamya kok pirlaimani tabuk phano thakya. Puila chwng nukha kaisa newspaper o ulta pulta chalak tatal kok sawi swijak. O jaga tongo 27 February salmari Bubagra Delhi thangwi Amit Shah tei Narendra Modi bai malaina naio hwnwi kaisa newspaper o swijak nukha. A bagwi chwng norokno thangnai salo o newspaper real da fake norokno full explain video kaham khe sai khna rwkha, o newspaper fake tatal se hwnwi. Tei je chini channel bai kwrwngwi tongnai hinkhe borok kaham khe nugwi saibo mankha na, jodi norok tabukbo kwtal wngwi tongkhe eba saimaya hinkhe description o link rijak habwi naidi tei kwtal wng tongkhe subscribe khaina ta pokdi. But aboni yagulo tabuk tei waisa Bubagrano baksa luku social media viral khe tongkha, election vote result 2 tarik March ni salo Bubagra India yakarwi phatar haste thangna nai tongo hwnwi. Tei norok display o kaham khe nugwi mankha na already flight ticket tanjak, saka tongo Bubagrani mung and tola tongo 2nd March date rijak. Mane election vote result rima salo kharchinai hinma kokno Bubagra. O flight ticket viral wng tongma nugwi baksa luku chwngno swngkha abo kubui da tatal hwnwi. A bagwi chwng sanai o flight ticket tanjak nukmani abo joto fake chalak tatal se, bahai khe fake chalak tatal abono sukrubwi saimana muchung khe Secret Life Diary channel o pati jora kaham khe naidi buji manai. Tei pati jora video no nai bujiwi chajak tongkhe Bubagrani kokthai pirthani pirna muchung khe o video no share khaidi joto chini Tiprasa dophano kaham hamya saimana wngthung. Thangnai salo Bubagrani mung bai kaisa flight ticket mar khe viral wng tongo. O flight ticket jaga chwng kaham khe nugwi mano, saka o Bubagrani mung rijak, tola tongo from India ni simi boro thangnai hinkhe New York o thangnai salmari wngkha March 2 tarik, abo election vote result rima salmari. Aswk jora nai nugwi je bujima twi hinkhe Bubagra March ni 2 tarik o phatar haste thangna naio hinma kok. But o flight ticket no kaham khe nasigwi naikhe o flight ticket fake chalak dadak sidak sijak tongo, aro kaham khe naidi salmari rijak tongo 2 tarik March 2003, mane 2003, hinkhe tabuk tongkha 2023, tei o flight ticket tanjakha 2 tarik March 2003 eba 2003 se. That's mean o flight ticket fake chalak tatal arono confirm wngkha. O flight ticket wngkha 2003 ni se 2nd March ni. A bagwi thangnai salo Bubagra bini Facebook ID bwkhakni Tripura police no tag khai rwkha, o borok ani mungwi fake news tatal kok pirwi tongo, abono kisa police rok khel khaidi. Bubagra atwi khe post khai Tripura police no tag khai rwkha. Hinkhe chwng arbo sawi mano Bubagrani mungwi chalak tatal kok pirjakma bagwi Bubagra sak baithano Tripura police no tag khai rwkha, a viral khainaino romna bagwi. So chwng hinkhe aswk jora kaham clear khe saimankha o flight ticket fake chalak tatal hwnwi. Phiyaba o jaga teibo funny interesting kok le abo se tabuk jotono bwkhao uansuk tongkhana chini Bubagrano viral khainai sabo hwnwi. Tei norok o photo jaga kaham khe nugwibo mankhana saka o phone number rijak. Abono asol viral khainai, chwng o jaga number blur khaijak tangwi hinkhe YouTube guidelines o keboni personal ID tei phone number phunuknani mana khaijak. Abagwi aro chwng phone number blur khaikha. Haiphano norok jodi o viral khainani phone number nango hinkhe description o number rijak, norok check khaidi description o number manai a morasani number no. Tei chwngbo a morasano call khaimale mwnwi sima tongsio. Tamoni hinkhe o number saboni norok display o kaham khe nugwi mankhana Gaurav TPF hinwi se save khaijak Truecaller o. Abo TPF party ni Gaurav se, mane chini madam PK Jamatia ni assistant. Tabuk TPF ni kok muitu mankhe sana se kwlaijaokha agini kok. Tiprasa dophano chalak thokogwi lukuno Delhi twlangwi bosta kichik michik chumrikha. Kami kami habwi NRC plus Bangladeshi go back sana bagwi rang sani chakha TPF party. Yagulo khe TPF yakar se Bangladeshi welcome khlai BJP habwi thangsio, Om Namo Shivaya khe. Tabuk kwbangma party TPF, BJP rok Tipra Motha party no kirijak laima bagwi Tiprasa dophano abo hai khe chalak tatal bai oroi poroi khlaina nai tongo. A bagwino sao buini kokno kebo phatsa bisas ta khaidi, abo hai chikon chikon kokno kebo bisas ta khaidi, sudu Bubagrani kokno simi, Bubagrano simi follow khaidi. Abono sanai leader no sinwi leader kaham bai tongdi, bwskang jorao kaham no wngnai. Leader hamya bai tongkhe tomung chamung bo hamya no phwrwngjanai, bujidi a kokthaino. So hinkhe o video ni main kok abono Bubagrani mungwi je flight ticket viral wng tongmani abo joto fake chalak tatal si. Bubagrani mungwi hamya samung bai viral khainai wngkha Gaurav TPF ni. A bagwi chini Bubagra siringkhe tongya karwi sak baithang bini Facebook ID o a viral khainani proof soho number phunugwi rijak joto lukuno. Paithago a borokno tamo khaina nang uansukdi norokno. Om Shanti hinma kokta. So hinkhe malai phinai norokni next video jaga, video no chajak tongwi share khaidi joto Tiprasa kaham hamya saimanthung, hambai.